norma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Fan kaisa pai rwhorun tabuk. Fan kwrwi bai kolma tongwi tongnai ba. Current ni bo bebostha kwrwi, current. Current kwrwi diba oro? Current to tongo, oro jaga tongnani. O nok ni phano o kwthai rwkha. Abono tar painani bagwi. Abo ang kari kha, kari mo pore nobo ode phiburu, buphang khlai tongo. Table fan kaisa, table fan. Current bodo rwkhai, current bodo rwkhai tei hino lai current ni. Ani nokni twi mano. Current ni no twi, horni twi. Nini gothona sai khna rwdi. Bono no swngdi. Bwsa nangya, sadi. Gana gana aswk tangma ba. Emni kunu doctor rok phunukha? Ang simi naijak kha. Ang simi khe naijak kha. Tei naimani tei je tongmani je tongmani naijak. Ono nai kunu mote khe. Nini bepar khe tamo se nang swkango se mo paralyze wngma hai khana basa wa tana thanga. Moya 5 mas wng tongo. 5 mas wngkha. Bo nukha, nukha. Sar nukha. Khana masa doctor rohorun do. Ang tini fan rogo khai ro langan. Table fan le mo sar mana na 600-700 taka. A chikon te. 500-600. 500-600. Chini Tipra Mothani adong rok. Tei ang nije bo tongo upasthit. Chini senior leaders bo tongo. Bujongno wakhino eba Lephunga Block Committee ni chini leaders rok, adong rok. Bor phungni simi chini takhuk okra Sombul Charan Debbarma ni nukhungo, omo Malapati kami, Somburam ADC village, oro bini nukhung hamya wngwi tini phungni simi chini joto adong rok yak bai yak khai logi rwui bini nukhung chini Sombucharan Debbarma ni hik bo tongo oro, Rajarani Debbarma. Bini nukhung onek chukya borok. Prai 2 mas romwi bisnao klaijak. Kaham khai chaibo maya, treatment khaina bo rang puisa kwrwi. Bo onek biyalo tongo borok. Bobo yak half side paralyze wngjak, yak kaham khai lori maya eba samung tang maya. Hwnkhe omono bong treatment ni bagwi kwnwi nino, bukhuk nwi nino treatment ni bagwi tini ang khe chubachu khaikha. Nogo tongna poito fan kwrwi bongni nukhungo. Tai nok bo je wngsasak ani jak khombo tongsak tangwi rwkha. Tei bwskang salo bo jodi scheme ni bisingtwi ri mankhe chwng bongni nukhungo tei kaham khe je sorkari scheme ni bisingtwi tang rwjaknai. Omono ang o area ni tei o ADC village ni ani joto adong rokno tei chairman, vice chairman bo tongbai oro. Borok jotono ang hambai yapharo, borok tini yak bai yak khe logi rwlaiwi bini nok kaham khe tang rwma bagwi tei jesak mansak kisa kisa chubachu khai rwlaima bagwi belai hambai.